Azul a gma. Naɛam. Yak axir fell-ak. Axir, alḥemdulillah. Kečč waqila tessneḍ Lḥaǧ Muded, iɣsan-is n ṛṛeḥma. Fell-as yeɛfu Ṛebbi, ssneɣ-t armi d asmi yemmut. Wasmi d-iffeɣ wakki ssneɣ-t armi d asmi yemmut. Ma yella kra ad ɣ-d-teḥkuḍ akka fell-as, neɣ? Ad d-ḥkuɣ, netta yebda, il est né en 38. En 38, en 56 i ikumaṣi. Ṣafi acḥal d leɛmer-is, 38. Ṣafi yebda meẓẓi. Netta Si Saɛid Ucallam, Si Saɛid Ucallam i s-yefkan lmes'uliya, yella d amusbel, yuɣal yerra-t, axir. Yuɣal yerra-t chef de front Ucallam. Chef de front Ucallam. Armi d asmi ttwaṭṭfent akk tudrin-nni, Ucallam, Qniɛa, ttwaṭṭfent. Neffeɣ akk ar umadaɣ, dinni nexdem iberriqen imir. Netta mazal-it akkenni ixeddem lxedmet-agi, yettruḥu yettxelliṣ akk i tudrin-nni. Ixeddem armi d asmi nxeddem akk les activités akk dinna, armi d asmi le 13, le 14, le 14 mars 61. L'opération tameqqrant, l'opération Jimad, ass-nni yemmut lkumandan Muḥend Saɛid Uẓeffun. Ṭṭfeɣ akk ǧmiɛ, nɣan-aɣ tesɛa ass-nni. Nɣan-aɣ tesɛa ass-nni, netta ass-nni ṭṭfen. Rẓan-t, rẓan-t l'avion, ṭṭfen-t, wwin-t à l'hôpital. Armi c'est le feu d-yeffeɣ. Yemmut 2018, ad fell-as yeɛfu. Alors, Si Mudud dagi d argaz lɛali, d bab n tidet, jamais ça, ur s-tezmireḍ ad s-tekkseḍ yiwet lḥaǧa. Bas, kra n win t-yessnen, ulac wa d-yinin akken neɣ akken. Ad s-yerzeq Rebbi lǧennet. Ncallah. Ṣaḥit a gma. Ula menhu keččini? Nekkini Muḥend Arezqi Buḥmid. Muḥend Arezqi Buḥmid. Ḥaǧ Lɛerbi, isem-iw Ḥaǧ Lɛerbi Muḥend Arezqi, medɛu Muḥend Arezqi Buḥmid. Allah ibarek. Ssawalen-iyi i la révolution, ssawalen-iyi Muḥend Arezqi Buḥmid. Acu tessneḍ, Muḥend Mudud, ssneɣ-t mliḥ. D ayaw-nneɣ, ssneɣ-t mliḥ. Ihi d argaz lɛali. D arévolutionnaire. Ixeddem tamurt-is, iḥemmel tamurt-is mliḥ. Iḥemmel xwali-s, iḥemmel tamurt-is. Iḥemmel akk lɣaci. Ur s-tettekkseḍ ara. Ur s-tettekkseḍ ara, ur d-yessuffuɣ ara yir awal deg uqemmuc-is. D aqcic lɛali, fell-as yeɛfu Rebbi. Ixdem tura akken ilaq lḥal. Ayen mi yezmer akk ixdem-it. Armi d asmi yettwaṭṭef. Yettwaṭṭef, ttwaṭṭfen akk lɣaci. Yettwaṭṭef lḥebs. Asmi d-yeffeɣ i lḥebs, ikemmel i la police, ikemmel i la retraite i la police. D argaz lɛali. Ur yelli wacu ad s-tekkseḍ. Tura ad ḍelbeɣ. Ncallah lbaraka ur s-ittixir ara f arraw-is. Amin a Rebbi. Af lfamilya kamel. Amin a Rebbi. Af lmumnin kamel. Amin a Rebbi. Ula kunwi ad tettekkim, akk les journalistes ad tettekkim. Kra n win yessawḍen akka ayen n lɛali, lexbar n lɛali, ad yettekki ncallah i lbaraka-nni. Amin. Lbaraka n tmurt, lbaraka n lmujahidin, lbaraka n ccuhada, lbaraka n wid ayen iɛettaben akkenni, yelluẓen akkenni, yettewten akkenni, yettwaḥebsen. Ncallah lbaraka-nsen akk ad tettekkim akk deg-s a wladi. Ad ken-iɛin Rebbi ɣef zzman. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullahi wa barakatuh.